guys, kembali lagi di aku Marcelin CP 7 Selin. Jadi aku mau bikin clear slime. Ini clear slime ya. Hei, diem dong. Nanti jatuh. Ini tuh goblok. Stretchy. Jadi bahannya adalah slime activator, lem, pewarna, get started. Oh iya guys, alat-alatnya adalah garpu, boleh pakai sendok juga. Marcelin yang cantik gitu aja. Jadi pertama kita masukin lem. Marcelin yang cantik dan yang Berisik lu. cantik sedunia. Gini. Emang nama channelnya apa, Lin? Marcelin CP 7. Celin. Marcelin CP 7 Celin. Jadi Hai. masukin pewarna Namanya? sedikit aja ya. Ih, jangan ganggu dong. Ih, bonus jelek. 20 sendok. Sedikit. Aku pakai Dikit aja. jangan ngagetin. Terus diaduk sampai rata. Maaf guys. Ini dari garangnya. Ambilin lontong Iya nih dia tuh nggak bisa diam. ambilin. Itu lem ya? Tumpah ya? Iya. Lem bukan? Tumpah. Ih, diem ke ih. Nih, diam megang Masukin. ini. Gue megangin ini. Gue megangin ini. Itu video abal-abalan sumpah. Sampai menggumpal. Soalnya lalu gua aja, gua kan yang paling dekat. Maaf guys tadi itu. Itu rusuh, guys. Rusuh lagi. Lu oge yang rusuh. Masukin Oge lagi lu. activatornya. Slime BO. Berisik, rusuh, maaf guys. Ngapain naik-naik? Maaf guys, itu biasa yang bikinnya Agi. Celeng guys. Isi lontong. Maaf ya guys, biasa temen aku rada-rada gitu guys. Nah, ini udah jadi. Temen ya? Saudara Alias saudara guys. Ini ada. Ini namanya itu ada Selin, Guys. Agnes Liu, Karina Francisca, Ena Yeme. Maaf ya guys, ini udah jadi. Ini udah jadi. Goblok. Aduh. Nah, ini tuh stretchy. Diem dong. Pomi. Udah guys, jangan lupa di like, comment, dan subscribe. Cara like adalah kan ada yang gambar. Itu apaan? Itu jiggly slime. Dadah guys, sampai bertemu lagi. Ini aja. Terus subscribe adalah kalian tekan tombol subscribe atau langganan. Yang Kalian tombolnya tekan. merah loh guys. Ya. Nih lihat. Terus di subscribe sampai warnanya abu-abu. Dadah, jangan lupa di like, comment, dan subscribe. Bye.